Swn i'n awgrymu fod profiadau eglwysu Cristnogol yn debyg iawn i'r olygfa, dwi mor gyfarwydd â hi fel gogleddwr, sef yr olygfa yn Eryri, lle mae gennych chi'r mynyddoedd, a chadernid y mynyddoedd ac wedyn y dyffrynoedd. Ac wrth gwrs, pan da ni yn teithio, rydyn ni weithiau i lawr yn y dyffrynoedd, yn y llonyddwch, yn y cysgodion, a wedyn rydyn ni'n cael yn codi'r entrychion, da chi yn sôn mewn gweithgarwch eglwysi am brofiadau pen y mynydd, dyna oedd yr cenedlaethau fi'n sôn amdanyn nhw. A mae'r rhan o'r profiad yn rhan o fywyd eglwys. Mae'r rhai yn mynd i fod ar y copa, mae'n rhai yn mynd i fod yn y dyffryn, a hynny sydd yn galluogi eglwysi wedyn i fedru cyd ymdeimlo a'i gilydd. Lle mae yna brofiadau cyfeithog mewn un eglwys, wrach fod hynny yn gysur ac yn nerth i eglwys arall, neu lle mae syniadau'n dod i un eglwys, mae wedyn yn medru rhannu nhw a'i hawgrymu nhw i eglwys arall. Mae bod yn rhan o Eglwys Crist yn meddwl bod ni yn perthyn i'r Iesu. Allwn ni ddim fod yn aelod, mae rhaid bod yn perthyn i'r Iesu. I ni gyd yn Cristnogion, i ni gyd yn ddilynwyr i Iesu Grist, i ni'n credu yn yw, ac pan i ni'n dod i drafod gyda'n gilydd, beth i ni'n sylweddoli yw cymaint sydd gyda ni'n gyffredin. A bod beth sydd gyda ni'n gyffredin yn bwysig i ni, bod ni'n dangos yn undod i'r byd, ond hefyd bod ni'n gallu dod i nabod yn gilydd yn well. Mae rai bod Iesu Grist yn y canol, a mae perthyn i Grist yn holl bwysig, heblaw yn ei crefydd heb ei grymiw e. A dyw hwnnw ddim yn cyflawni dim, ond mae Iesu Grist fel menter yn bwysig i ni, a'n pwrpas ni yw gyflwyno fe i blant ieuenctid, ac mae'n hyfryd i weld plant yn ymateb i'r alwad ac yn derbyn Iesu Grist fel ffrind i'w bywyd. Yn y bôn, beth da ni'n ceisio i wneud wrth gwrs ydy dilyn yr hyn y mae Crist yn gofyn i ni wneud. Hynny yw, y dylai Cristnogion bod yn un a bod yn un i bwrpas, sef y cael y byd i gredu. Mae'n rhan hanfodol o'n bywyd ni, a fwyaf ni'n dod i'n adnabod yr Iesu llawnach a gaethetach i ni fel Cristnogion.